Oo. Si Carlo, di ba? Carlo, tsaka si Dan. Oo, yan. Kanabi. Oo. Kaya ganito po tayo ganito yung tawag ko. Di ba pa nag-interview sa Incendio? Di ba? Hindi ko naalala. Naalala ko na rin. Ano ba ngayon? Ako yung naging nag-ugas mo. Naging interview. Bakit? Nakalusog sa akin. Baka lalaki ang pusis magdating dito. Babae. Tsaka yung short eh. Dito ako tuloy. Nung nakaraan. 発見された2回電話したそれで同棲したもう一度20時になる前に皆さん、今日のビデオは発見されたのは銚子駅 どこに撮るの？先生西日本が教えてくれたんですよかったです